Dahetu sahetuṃ saddhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, bhaggatupanissayo, bhaggānupanissayo, kāyikasukhupanissaya ṭhānadīti. Saṅgamittā kāyikaṃ dukkhaṃ utupasaññā senāsanaṃupanissaya ṭhānadīti. Saṅgamittā kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ satthāya paṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetuṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ saṅgaho vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthu nahetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu sahetuṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ saṅgaho vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe nahetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbeha cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthu nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ nahetu ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa.